ekipu Stari grad, Matić Adis, Mehić Haris, Mehić Alija, Šahinović Elvis, Begić Mirsad, Ramić Kenan, Kosić Kenan, Sinac Kenan i Porić Samir. Vođa ekipe Mehić Elmedin, vođa ekipe Hamze Barikarević Halid. Sudijski par Hasan Anić i Esmir Čaušević, delegat Edham Elinić. Pazi, ubužimo si. Duga ulica glavna je, dok je prođeš umoriš se, a kad vidiš njen naziv trzneš se sav i tek paziš. Paziš na mrava, paziš na dijete, paziš da nikoga ne ometeš. Ubužimo si na glavnoj džadi i pazi, nisi tu ni na kakvoj paradi. U ulici generala Izeta Nanića si, u centru, a ne na strani. U Bužimu svega ima, u Bužimu 505. sniva. Svima prija vesela klima. Bužimljani ni mrava zgazili ne bi, al kad im se na put stane, bježi bolan uz strme strane. Kad prilaziš čaršiji, pazi, pazi da mrava ne zgaziš, pazi, ubužimo se. Igraj Haris! Ako Vendido se stavi za 2-0,
Ko znači? Bravo, Dedo! Dedo! Bravo, Dedo! A čekaj sekunde, Završena je utakmica, pobijedila ekipa Hanze 2:0.